Hoćeš li ti da se spawnuješ ili da ja ovdje umirem u šumi, brate? Brate, ovdje piše Days, this is your story, brate. Brate, moja priča je da sam inficiran, kašljem, brate, ko tu beran, umirem. Pa umri on! Hoćeš se spawnovati danas, brate? Da, to su zvuci iz dubine. Sounds from the deep. Evo ga Heliš sa otvorom koji izgleda ljudski. Brate, ne znaš? Evo ga zgori tamo. Vidi ga. Sad ću ti reći. Neko ostaje moj toalet papir ovdje. Obriši se. Ne možemo da mu skinemo gaće. Ja i tako volim ljudima da skine gaće. Dobro si sam kada skinem. Dobro si. Pravi heroj. Crnja heroj. 5065 ima. Ne znam kako si to izveo, brate, ti si se juče isto ne ubijao, brate, sit, ja ne kapiram, brate. Ne. Ja u minus sam idem, evo i minus 11,3, evo. Ja i kad ubijem, ja herojski ubijem. Kako me stiže zombi, brate? Alo, bre! Evo me vidiš gore, trčim po planini, brate. Idemo u planine, jer tamo nema zime. Pogađam u jebenu žicu od ograde, brate, ne verujem. Mi se ovo dešava. Ah! Brate! Izvini, zavisi. Kako si mi opet to nišan, brate? Jebote, bog! Rokanje! Ko puca? Eno ga auto. Nemam puca. Auto, brate. Trčim u kamionu. Ti voziš avion ili šta? A? Šta jedno? Ajde. Znaš da ga pomono, brate, nećeš ga slopiš. Ja, ovo je propelerac, brate. Pa uvijek je propelerac. Ma da, uvijek je, ovo je isti, brate. Leti Brate, da poletiš, gure miša napred. Samo ku, nemoj ništa da diraš dok ne dobiješ. Znam, držim ku dok on sam ne uzleti. Puta neko! Znati, pored automobila stoje. Da, vidim. Drži poleta. Diži. Gde ćemo, brate? Idemo northwest. Iskačemo, brate. Da. Gde iskačemo? Na northwest. Na piste? Na pisti, da. Još malo. Dobre, drži to. Spravi. Odlično. Malo levo. Malo desno, izvini. Drži tako. Desno još malo. Smanjuju, gasi nam se avion, brate, Desno. Čekaj malo se spustim da vidim pejzaž, brate. Nemoj, brate. Skakat ćemo malo uskoro. Brate! Nemoj to da radiš. Spravi ga bre gore, brate, mili. Desno. Spravi previše. Čekaj! Skači, brate, skači! Jebote, znači stolovom je avion, ne? Gde si ti? Padam? Brate. Idem levom trakom, brate, ko u Engleskoj je. I praviš se Engles. Da im bacim dimnu bombu, brate, tu preko. Da bacim dimnu bombu, brate. Čekaj, baciš u dimnu bombu. Brate, šta tvoja dimna bomba? Dobra ti dimna bomba, brate. Stoji. Brate, ono...
prst u dupe, stavi na vetar da vidiš gde si, brate, i to. Evo. Nemoj, brate, nemoj! Šalim se! Skroz. Skroz, brate. Jebote, bog. Koji sam degenerik, brate. Evo ga. Urokli ga, brate. Ain't no sunshine. Di pederaša jednu mamicu mu jebam piču. Di pederaša jednu mamicu mu jebam. Zamisli mamicu mu jebam, ono kao... Da me sastavi, jebate, ja ga pustio, bre. Znaš što sam on kaje? Mamu, jebam sa tim pračkom s prigušivačem. Da se mi jebam mamice, jebam. Misli govedo jedno, kao, šunje se nešto kao po šumi i znaš, ja ga pustim, kao. Mi kao nešto centrio, kao sa prigušivačem. Pa ne, više mi je bilo ono da uletimo negdje, znaš, u neku frku, da ću imati ono šansu da ubijem nekog čovjeka, a da ne budem prethodno ubijem. Daj mi koordinate brzo. Nemoj 2 puta te pitam, ne. Munja, brate. Sevaj munjo, udri grome! Vidim te, ukreni se! Probudio sam se, jao, probudio sam se iz kome, ne mogu da verujem. Vidim te. Bandidžuj me, poludeo mi lik. Poludeo mi lik. Nemoj da me upucaš samo. Ja, umriću, brate! Nemoj, brate, da umru. Bandidžujem se, daj mi krv. Evo ga, ne pomeraj se. Da, uzimo morfijum. Pomljene noge. Evo da. Pao sam u nesvest, zbog malo krvi imam, padam u nesvest. Evo ti krvi. Brate. Da ti dam morfijum. Ajde. Brate. Evo dao sam. Brate. Kamenka, jebote. Daj, ne se. Žuri. Žurim na žurenje, brate. Pretisnuo sam dugme za žurenje. Toalet papir, brate, ako hoćeš se brišiš, jel? Brate, kad ti pobegao mi ovaj miš, zato sa ovo podloge, brate, mili. Kod sam čuga. Ej, voziš me, brate, ono u bolnicu negdje, u Berezinu. Naravno da ne. Autobus ne odgovara, brate. Sporo, kabasto, ne valja. Nemoj da me bodeš. Neću te voditi, brate. Vodi se sam. Nemoj, a gledaj, ako se skroz spusti, gledaj da ga ubiješ foren, Keliš. Da ne oštetiš. A ako ne, ništa, rokaj po Keliš. Uzleće, bajem. Sad smo se stvarno zajedno. Sljuskan, brate. Kako si crn, šta me gledaš? Znaš da ti gledam kad sam crn, brake, ja sam možeš ovaj. To je toalet papir, brate. Mogu toalet papir možda odjedem, bit će mi dobro. Možeš da obrišeš bolju, brate. Idem da me ubiju. Nemoj da ideš da te ubiju, brate. Ako me ubiju, mrtav. Brate, čekaj. Kako sam se uvukao ovu glupovu mrežu, jebe. Evo te ovdje otvoru, brate. Evo bi našao sam. A šta je ovo? Šta? Ne, hit packovi, brate, ništa. Pa ponesi, brate, roka kiša. Ponesi jedan baš. Pa vrući smo, brate, mili. Idemo na zadnje, brate. Na zadnju kopiju. Ne da kaskam s ovim PKT-om, brate. Kaos. Idemo u planine, jer tamo idu skije. Bože. Ludog čovjeka. To je garantovano to. Garantovano. A na blizinu to bi bilo ono, tap i čao, brate. Možda je ono samo tap. Vidim ja tebe put. Vidim da pišem čas. Ovo je bilo napetko, brate, sad ću doći. Piši tu i jelke, brate. Ti bolestan. Da, brate, umirujem jebote. Na pola krvi sam. Preživi, brate, moj. Brate, ja umirujem. Brate, ima tu hrana. Ja ću iskrvariti, brate, ti znaš to. Bolestan sam.
Idemo pravac na F odeljenje, umreću, brate. Na paku da ne... Na pak odeljenje. Sad je mene zarazio mamicu, prije. Nevjerovatno. Vozi ka bolnici. Ja ću da umrem zbog ove zajebancije, brate. Šta da te čekam, umirem jebate. Umirem od infekcije, brate, sve me svrbi. Kad nisi Čmar me pazio. peče, brate, čmar me peče. Kad nisi pazio. Možemo da čekamo i da umremo jedino, brate. Uj, Full je, brate, full je, upadaj. Okej, čekaj. Uno sekundo. Evo, tu smo. Aha. Tu smo. Mogu bi ovdje negdje da skrenem, da ne prođemo opet tamo pravo. Ej, da znaš da bi mogo? Mogu bi ovdje negdje da skreneš. Udario je. Drvo, brate. Ako ne znaš put, kreni preko livade. Ili tako. Uđi u izlog, brate. U bolnicu. Kreniš, a? Da. Zabio sam se, crko motor, nešto je crklo, brate. Ja sam na krovu išao. Ti si na ove šmarove ovdje. Natisni gas. Napučica, pored kočice. Neko me bije. Somebody is touching me. I'm being touched! Evo, uzet ću dvogled, brate, da mogu iz daljine da gledam svoju smrt. Citi Robinu! I za kaj? Malo, a? Wow! Brate, objasni mi samo kako. Znači kako, brate? Nas neko zove našo, brate, me bez veka.